To hello, hello guys, welcome back to my new vlog. To bishi din hoi kena ase guys, vlog bi dia nai. Etu nimite moi, aji to ase Saturday, Saturday moi ghor te ahi kena ase hostel pora. Etu nimite moi eta chutu mutu ekta vlog loi kena ahise. Aji to kheti te bi jabo ase. Khet bi dhan na, dhan bi poki kena ase, etu bi pothar pra ghor te loi kena anibo ase. Aru etu bi apni khan sai thakibi. Flowers bi bishi bhal hoi kena ase. To guys, Colgate tu logai kena ase. Etia tu olop brush kuribo. Brush kuri kena etu side te, etu side na, etu side te jabo. Bagan te olop berabo. Etu side te guys, etu side te dangor hoi kena ase. Aru etu side te etu tu dangor hua nai. Etu tu bishi din hua nai. Etu tu 1 year, 1 year tak hoise. Aru etu tu bishi sal hoi kena ase. Etu 1 year te iman khin ulai kena ase. Aru chai pata laga bagan te na, ratipa morning morning time te na, chai pata la bagan la bithor te humale toh bishi mon toh fresh fresh lage toh guys. Fresh fresh lage toh guys. Aru etu ase tamul gos koi, Assamese te na tamul gos koi. Etu koila gos ase, pe ase na. Konyak te toh etu koi, tamul tu koi koi na. Aru koila gos ase etu. Aru etu motlam pe. Aru etu guys, coconut bi lagi kena ase dei. Small small kuri kena lagi ase. Aru etu toh dangor hoile toh khabo ase guys. Tasty hobo ase, tasty. Tasty hobo ase guys. Dangor hoile toh khabo. Moi pothar te jai kena ase. Ekdum pura bagan la bhitor te pothar te jai kena ase. Apni khan sai thakibi etia pothar toh, pothar para na, etia toh dhan toh nibo ase. Finally pothar te entry hoi kena ase. Aru etu khan sai thakibi apni khan. Etia toh ami etia puri toh khabo olop. Etu ase, khabo. Etu pase khan bi khabo. Kheti te kam kuri thake na. Thake, etu nimite bhuk bi bishi lage. Oh, to, yak masuk aja ya. Etu apa ase? Etia Ojai toh etu dangibo ase. Etu dangi rasta te ulabo lage de. Rasta te ulabo etia. Etu bhari ase de, etu. Oh, etu sabi apni khan. Aya. Aya. Etia toh Ojai toh loi kena ase. Etia toh Ojai la piche piche moi toh jabo ase. Etu. Strong hobole toh etu dangibo toh guys. Guys, etia ami toh etu dhan toh na rasta te loi kena jabo aru tate thobo. Oche aru moi toh etia ekdam viral gana eta gabo. Gabo na? Bosti jabole time ahise aru Christmas bi usor hoise. Pocket khali ase hoile bi bosti jabole mon bi ase. Aru to najane. Keneko olop. Oh, guys, bishi dangor ase kosto. Eya. Yate rakhibo etia. Aru piche te gari ahi kena etu loi jabo. Etu sabi guys, ekdom sob dhan khan poki kena ase, rasta rasta. Etu rasta ase na? Etu rasta para ephale bi dhan poki kena ase. Aru etu side te sob side te dhan poki kena ase de guys. Etu apa bi kam kuri kena ase aji toh. Pura bhal pura. Bosti jabo time ahise. Pathar te na bishi dorile toh khel khotom ase. Sida poribo ase. Etu ekta pasi kena ase, etu loi jabo etia moi. Guys, mobile bi poribo ase. Jabo. Bosti jabo bole. Kala nangu ata mongla mongla. Todai lang nang kempu tokpei tokpei. Guys, etu sabi. Larki ke na bouquet toh flower laga diye toh etu moi la bouquet ase. Moi etu dibo guys. Etu moi la bouquet ase de. Guys, ekta sad news ekta ase. Sad news koile toh etu sal toh aro kheti nokoribo koina ase. Etu toh last. Aro yate chawal la kheti toh nokoriba koi kena ase. Apa moi ke koi kena ase etia. Aro etu last time sai kena ase. Aro toh eneka toh sabo naparibo aro. Etu toh last time koi kena ase apa moi ke. Aro ki koribo guys? Chutu time te toh moi 5:30 morning te na, 5:30 te pothar te ahi kena ene pothar te nami kena na bishi bhal lage toh. Chutu time te. Etia bi bhal lage. Nalage nokobo. Etia bi bhal lage. Hoile bi chutu time te toh bishi bhal lagi na ase toh. Aro nokoribo koi kena ase apa. Eku nai. Apa bi kiba ekta bhabi kena he nokoribo koi kena ase na. Aro moi toh tate toh kobo eku nai. Etia ghor te jabo etia. Etia toh kiman dhan kati kena anise na. Etu tate thoi kena ase. Tate thoa toh etia gari te, gari ahibo. Gari ahi kena tate uthai kena ghor te jabo. Ghor te dekhabo kena kena ki ki ase na. Sob dekhabo. Guys, etia toh gari bi ahi kena ase. Etia etu khan sob load kuribo ase tate. Etia oche khan load kuribo tate. To apni khan sai thakibi. Etia oche khan load kuri ase, moi bi sai kena ase. To etia toh yate load kuri kena sob ghor te loi jabo, etu bi dekhabo apni khan sob ke. Etu oche ase, oche, aji toh gari cholai kena ahise. Rasta bi bishi kharab hoi kena ase, etu nimite lahe lahe jabo ami toh. Finally, guys, etia toh bosti te entry loi kena ase. Etia toh rasta toh olop bhal hobo ase. Etu toh church la rasta ase. Etu guys, church ase, church. Etu moi la partner tu na. Etu. Ghor te paise de guys, etia toh. Etu sister. Ha? Tan, tan. To etia namabo ase, guys. Apni khan sai thakibi. Etu hoise, etu hoi kena ase. Aro guys, etu sabi ghor te na chai pata laga puli bi loi kena ahise yate. Aro etu around 3000 na, 3000 tak ase yate. To, etu tu etia tate thobo. To etia yate namabo, yate thobo ase. Tai khan etia namabo. vlog tu keneka ase apni khan comment te janabi. Aru aji la vlog tu imane ase. To guys, next vlog te apni khan sob ke log pabo. Aru like, subscribe aru share koribo ekdam napahoribi guys. Aru apni khan ke sob ke log pabo next vlog te. To bye bye, bye bye, bye bye.